Membru Parlamentu Nasionál husu presiza fó rekoñesimentu ba veteranus militár ne'ebé hetan reforma. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Lopes Sarmento hato'o asuntu ne'e liga ho regra tranzisaun rezerva no reforma ba veteranu militár sira ne'ebé agora ativu hela iha instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Tuir nia, karik tempu ona atu halo reforma ba sira, maibé importante liu maka fó rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun, dedikasaun iha instituisaun ida-ne'e, presiza kria kondisaun hodi dignifika sira nafatin. Ba ha'u importante liu mak ita presiza fó rekoñesimentu ba ema nia kontribuisaun, ema nia dedikasaun ba instituisaun ida-ne'e, hodi tanba instituisaun ida-ne'e harii ho ruin no raan, ho prosesu ida ke naruk, prosesu ida ke han tempu barak, hodi to'o ikus nia bele hamriik hanesan instituisaun ida ne'ebé independente, instituisaun ida ne'ebé profisionál. Entaun, bainhira ita hola ona desizaun polítika atu halo reforma ba ema hirak ne'ebé kontribui ba instituisaun ida-ne'e ninia dezenvolvimentu, ita presiza kria kondisoens atu dignifika nafatin sira, la'ós de'it reforma, maibé oinsá mak dignifika sira atu sira bele reintegra ba komunidade, hodi nune'e sira bele prontu sai hanesan sidadaun baibain i rekoñesimentu husi Estadu mak buat ne'ebé valór boot liu, atu sira bele sente katak sira-nia kontribuisaun ne'e hetan fatin aas iha Estadu RDTL. Enkuantu membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Deputadu Natalino dos Santos husu tenke halo reforma ho dignu, tanba sira dedika an tomak ona ba rai ida-ne'e. Kondisoens ba sira, tenke reforma ho dignu, porque ita-nia jenerál sira, ita-nia forsa sira-ne'e, sira husi forsa FALINTIL maka transforma mai forsa defeza. I sira-nia vida tomak, sira-nia vida juvenil, sira-nia vida ne'e, sira dedika tomak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Agora, se reforma obrigatóriu, husu para Ministériu Defeza ho Governu, no mós instituisaun F-FDTL, atu kria kondisoens ba sira, i tratamentu dignu ba sira, hodi nune'e sira fila ba vida sivíl, sira hela hakmatek, porque sira bá fila fali, depois sira buka fali servisu seluk. Ida-ne'e maka tenke haree liu Ministériu Defeza i Komandu Jerál F-FDTL atu haree kondisoens dignu ba ita-nia ofisiais ka ita-nia forsas F-FDTL sira ne'ebé husi FALINTIL transforma mai forsa ne'e. Kuandu ba reforma, tenke reforma dignu. Nia vida, nia moris, sira kuandu ba reforma ona, tidak mungkin halo sira ba servisu fila fali ba fatin seluk. Sira ba reforma, sira tenke ba deskansa, sira tenke tratamentu dignu, para depois kondisoens vida moris sira-nian labele suspira. Oke? Reforma, Estadu presiza nafatin sira-nia kontribuisaun kualkér tempu, porque ita bele dehan sira ne'ebé husi FALINTIL mai forsa, ita bele dehan katak nasaun ne'e hamriik ho sira-nia kontribuisaun, i nasaun ne'e sei presiza nafatin sira-nia kontribuisaun iha kualkér momentu. Entretantu, nonu Governu Konstitusionál estabelese dekretu-lei ida ho objetivu atu halo reforma ba veteranu sira ne'ebé ativu hela no atinje ona idade 60. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.